Hola, en este pequeño video les voy a compartir mi biblioteca de sonidos. Muchas personas me han dicho de dónde descargar los sonidos y la verdad no recuerdo de dónde los descargué estos, así que decidí subirlos para compartirles a ustedes. Bueno, aquí van a encontrar una serie de carpetas en la que van a poder escoger entre diversos sonidos. Hay alarmas, bueno, hay algunos aquí, campanas, también hay sonidos de animales. A ver, escojamos uno. Bueno, ahí escuchamos un perro. Otro. También hay sonidos como beeps. Tengamos en cuenta que muchos de estos sonidos son loops. O sea que es un solo sonido, pero al repetirse varias veces suena ya como un mosaico. Bueno, hay sonidos si quieren aplicarle a los botones. También hay sonidos de cámaras. Uno de estos sonidos, no recuerdo cuál, es el que utilizo en la animación de Ciudad Sorpresa. Creo que era ese. Puertas. También hay eléctricos. Bacanos. También hay explosiones, por si en sus animaciones quieren integrar explosiones. No me acuerdo. Este fue el sonido que utilicé para el tutorial de la explosión, porque me pareció muy llamativo. Bueno, hay muchos más aquí. También si quieren integrar en sus juegos, aquí hay sonidos muy interesantes. Son bien cartoons, como su nombre lo dice. Bueno, muy chéveres. También hay sonidos de humanos, como aplausos. También hay pasos. Ya, una huelga. También hay impactos. Bueno, hay cosas muy interesantes. También van a encontrar música. Son ambientaciones nada más. Cosas como estas. Muy chéveres. También hay de teléfonos. También pueden encontrar sonidos de ambiente. El helicóptero este está muy chévere. Y sonidos de guerra, que son estos pocos de aquí. Explosiones. Muy bacanas. Entonces el link a la descarga lo dejo en la descripción de este video. Y si te gustó este video, dale manita arriba, compártelo y suscríbete. Hasta la próxima. Chao.